Mae'r fideo yma mynd i edrych ar ehangu neu ddyddymu cromfachau sengl yn cynnwys arwyddion negatif. Un peth i gofio yw ystyr ehangu neu ddyddymu yw cael gward o trwy liosi. So mae gen i 4 enghraifft fan hyn. Fi am edrych ar y dull het o'n con, fel fi'n gael fe, a dull ffenestri eto. So, dull het o'n con, lluoswch beth sydd ti fas gan beth sydd ti fewn. Okay. So negatif 3 lluosi A, cofiwch, mae A yn positif. So positif lluosi gan negatif, so mae'n mynd i fod negatif 3A. A wedyn negatif lluosi positif, mae'r ateb mynd i fod negatif, a 3 lot o 2 yw 6. So dyna'r ateb. Draw fan hyn, newch eich ffenestri. A plus 2 uwch ben 1, negatif 3 o flaen. Negatif 3 lluosi A yw negatif 3A. Negatif 3 lluosi positif 2 yw negatif 6. Tynnwch cynnwys eich ffenestri allan a dyna eich ateb. Hwn yn un diddorol, mae jyst negatif o flaen y cromfach. Bob tro mae un o'r un digwydd, dylech chi roi 1, rhwch rif 1 o flaen nhw. Okay? Hwna'n help mawr ac yn osgoi camgymeriadau. So negatif 1 lluosi T yw negatif 1 T. Minus, cos negatif lluosi positif. So minus 1 U, neu mae bosib sgwennu fe fel minus T minus U. Okay? Draw fan hyn. Eto, newch y ffenestri. Cynnwys beth sydd ti fewn yn mynd i'ch ben, negatif 1 fel wedys i. So negatif 1 T, negatif 1 U. So ateb yn minus T minus U. Hwn. Okay. 3 yn positif drwy'n 3 lot o T yw 3 T. 3 lot o negatif 2 yw negatif 6. Nôl i'r ffenestri, os chi moyn defnyddio'r dull yma, mae jyst fel arwynebedd, fyn o arwynebedd. 3 lluosi T yw 3 T. 3 lluosi negatif 2 yw negatif 6. A tynnwch y ffenestri mas. Fan hyn, A lluosi 2, A lluosi negatif B. So A lluosi 2 yw 2A. A lluosi negatif B, cofiwch mae'n A yn positif, so positif lluosi negatif, a rwch nhw mewn trefn y wyddor. A wedyn fan hyn, newch y ffenest, 2 minus B, A o flaen, lluosi. A lluosi 2 yw 2A, popeth yn positif. A lluosi negatif B yw negatif AB. Tynnwch eich ffenestri allan. Okay. Cymerwch eich amser, hwn fan hyn sy'n dala pobl mas, gyda jyst negatif o flaenau. A wedyn dros y dudalen, mae gen i 5 cwestiwn fan hyn. I chi i geisio ateb eich hunan. Yr un ar y gwaelod, meddyliwch, mae gennych chi 3 term i liosi, so meddyliwch beth chi'n mynd i wneud. Okay, fi'n siŵr wrth edrych ar y fideos byddwch chi gyd yn gallu ateb y cwestiynau. Pob lwc, mwynhewch.